Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Selamat berjumpa kembali saudara. Kami datang memenuhi janji Balero untuk menurunkan ceramah adat di bawah judul Pitaruh Ayah. Paket ini khusus ditujukan buat anak-anak remaja putri sebagai susulan dari paket terdahulu dengan materi yang sama untuk para remaja putra. Disusun dan disampaikan langsung oleh Angku Yus Datuk Perpatiah, pimpinan Balerong Group Jakarta. Harapan kami semoga ada juga manfaatnya bagi pembangunan karakter masyarakat baru Minangkabau, insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh pi anak de ayah balahan nyawa bundokan duang baniah setampang di mamaknya. Gadis nan Jombang rancak rawi limpapeh rumah nang gadang Sumarak Koto Junagari paminan alam Minangkabau. Kamari-mari malah duduk anak ado sebuah ya katokan. Cuba dengarkan jale-jale, simakkan bana nyato-nyato nak dapet paham maknanya. Sebab tiap kalimat bahasa saran tutu bertembak balamat. Sepatah kata disabut sangok bicaronanya, dawai di hati dan badan tiang tatunggang jadi nasihat wujudnya Pitaruh Ayah. Kolai pandai membaca nantas sure, arih menyimak nantas sirek menampak pulau nantas suruan. Maka insyaallah walau sabalun di balung kuku kok di kambang seleba alam, dia sagadang di jolabu bumi jelangi ada di dalam tandunya orang celukio. Memang batu anak nyampang dicaliak ke pembuluh dipandang dalian nyato. Tentu rumit lah orang nak manyang ragu tibo anggan pun datang patik tetagun di tapian. Karena apa? Dek pincuran lapuak batang sampia balumut di lamun tanah ayah nan bukan kedek pandai. Tapi liek garaca ia tajun nak nan janiah semisa mato kuciang. Huluno di lubuk hati bala buah di ujung lidah tiang janak menampuangkan. Keuntuang banyak lagi. Karadok Pitaruh bertinggakan jadi si tawa ju si dingin umpama kumpai ju cikarau paureh duit laya batin iswa indak tagamang bana. Mangkonyo sanang hati ayahna pakaikan petang jo pagi amakan siang jo malam Pitaruh dan usaha lengahkan. Tansano singke pintu ayah sasiyut angok kaputih sesintak nyawa kecarai indak derintang dunia lai Allah lah saja dan takana. Ghufranaka ya Allah Rabbana wa ilaikal masir. Manulah anak dan ayah kok dilihat padonan laya dipandang ke bangun tubuh dia etong-etong pulau umur 100 kiek jo karenah moko kau ko menjalan gadih nak inilah masuk ilmu balik nang saibarat bungo jolong kambang mahijau pucuk pengarang arai kalupa menadahnya tangkai lamah tampuak bagatah rono jilah sari bakilek sedang dibuai-buai angin. Harun malinteh bilang kampuang rawi lantiak paminan mato tadayuak kumbang di udaro tetagun labah sadang tabang samu saniak secituan inggok sarato ngenangan. Santano lai dalam pagana duri tajam yang menggata tumbuh pulai kelinduangan disingan lakiknya tuah awak aman nurang santoso bumi sanang alamnya saja. Tapi pulau nyampang kok tumbuh tapi jalan nan randahnya jambo-jambauan tingginya jangkau-jangkauan dahan rapuah batang meliwat alamat di kisah orang lalu hanyik saran tahu malah tahu nak tangguang lado solaya batin ayah lukuji di sesalan. Dirantang-rantang dari ulu dikirai-kirai di kakak tetanggua ikan gulamu di kanang-kanang nanda ulu dicurai-curai di papa diulang curi tolamu. Nang setitiak tiada lupa sebarih bapantang hilang kok pupuh dawai di karateh tulisan di batin tinggal jauh. Kan yo, semasa itu patang kami malam Jumat sadangan panuh bulan nanya.
Maka dibakalah kumayan putih asok mendulang ke udara mairiang kawa jenazah. Apalah kaisi doa. Kau boleh tinta je pintu dapet juo anak padusi. Gunungnya anak perempuan penyambung sako keturunan kabaniah tampang bijabaya. Nyampang ke umur dipanjangkan. Kapan bimbing badalah tuo ayah dan tidak berusan. Doa diantaya mato naik membubuang masuk ambon. Tabang menyisiak-nyisi awan lapeh ke langit tujuh pangkik tiba di aras ke basaram. Sinalah gantian putih biang kata buat kandak belia pinta balaku. Kau pun layak ke dunia kau. Mendanga langkiang tani hana tasinta ayah dalam cameh lalu meraup sujud syukur kamai pun lalu dibisiak. Allahu Akbar. Maha suci engkau ya Allah. Segala puji bagi zat nalah pemurah jurahmannya. Maka lakeklah kewajiban daerah tua apa wajib pada ayah. Pertama membawa turun mandi, kedua memberi nama, cukup ketiga mengikahkan. Semenjak sesudah itu anak beransua gadang juo, rasu diragang naknya tinggi, rasu dikaka naknya laweh nak sumarak rumah nang gadang. Dietong-etong kanari dibilang-bilang kembulan-bulan bahimpun jadi tahun masuklah tahun yang ketujuh. 30 hutang de ayah, apalah jini hutangnya, ialah menyekolahkan dia mengaji saratu menunjuk majari. De arok di anak nan kagadang ingin bercanda orang pulau. Maka ayah pun merantau jauh badolang di kampung orang. Tunggang tunggi mencari duit maradai lia jemu dia. Siang panek malam berambun sari di tangguang badan seorang indah jusia kabayu. Segala caro lari tampuh, berbagai raso lari cubu. Tinggal dua alun dirasai, pertama mati, kedua kayu. Baik itu ayah menggadangkan. Namun semangkang pun baik itu nak. Bersyukurlah kita kenan satu, walau babaju cita kasa sipatu dari rombengan, basubang perak basapuah kok galang barang mitasi. Namun nak, itulah hasil cucu paluah upah tulang timbalan jaya. Bukanlah dari tipu tepo nak rabu rampeh dicuri malian. Na'udzubillahi min zalik jawalayah dan itu. Komah rupanya, alhamdulillah puji syukur. Lai tanta kalian kadang kinilah SMP kelas 3. Antah balanjui antah hindak itu nan dalam ilmu Allah hutang dek kita berusaha. Maka sekarang itu kini nak, menurut syarat nama ngato sepanjang adat nama makai, tinggal sebuah kewajiban yaitu mencarikan jodoh kejonjongan menikah jemangaminkan. Ko itu tasuai-suai sinan talapeh babanaya. Utang lansai pasangan tangga minantu kanalah menggantikan. Insyaallah. Meminta ampunlah ayah gadang-gadang kabakeh kaum perempuan ibu segala manusia disingkok nasib martabatnya. Laka nasib derang padusi sajak di zaman jahiliyah sampai ke masa modern tuh. Dia di barat atau di timur, di utara, selatan semua saja talanyo bana haragu. Hanya di alam minang kabau nan beradat basan syarak memuliakan kaum perempuan sampai banasab pada ibu. Nah, coba simakkan. Dijapui tarikh Nabi Adam nan talukih di dalam kitab menjadi surah guru-guru bahwa di pada suatu hari masuklah setan ke surga. Lalu digoda Siti Hawa ia memakan buah khuldi, buah terlarang jak dunia. Ulah dialui rayuannya, mulut manih mengandung racun, maka goyanglah iman Siti Hawa. Lupa tagah, lupa pentangan Hawa terambau memakannya di dulu habis tak basisu. Lalu Adam pun digoda Hawa pula. Dalam membimbang keraguan siginyang bini tayokan, disangkau indak kabaa dimakan pula buah nantun. Tapi baru sekarik masuk arang sabateh kunyah dekenyuh sakadar gumam kagumam, beliau sadar sekutiko takana larangan Allah lalu tak ucap masuk itu. Kabaalai kadilulua parut menolak dimuntahkan rasa tak mungkin. Tasandek saja dirakuangan jadilah jakun sampai kini. Maka beranglah Allah Ta'ala tadanga putusan perintahnya. Turun ke bumi keduanya. Luluh pakaian sepetagak sehale banang jenibawa. Maka Adam talantiang kata syiriki papasah karimbo tak batuan itulah tanah Hindustani. Hawa takirok ke Maghribi iyo di alam di tanah Syam. Lalu diambil daun kayu pelampau aurat lantas simbah.
Babilang musim kalamu baratus tahun bercarian maratuk sepanjang jalan jutangi memohon ampun. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itulah doa Nabi Adam. Maka sesudah tobat batarimu basuh jua kesudahan etan di padang tak berumput di lingkuang batu je pasia banamu padang Arafah. Itulah inyo padang pertemuan. Baik itu Quran berito, Injil pun satu mengabarkan Taurat Zabur Allah kulo. Maka de orang Bani Israel kaum Yahudi yang terkutuk lalu dicemulah harang penusi. Bakato mereka itu, ko indaklah ulah sitiawa nan aku tamak lobo sarakah bahawa gadang napasu tinggi, sananglah kita disarugo gilo mengunyah-unyah pawa. Bukan itu sajona, orang Yahudi berpendapat katanya sabananya Allah menyabut buah khudi, buah nan ranu lama mani hanya sebagai katukie. Uji kasih Tuhan sabananya nan dikatakan buah khudi tindak lain indaklah bukan gairah sek genapasu larangan itu nan talampau. Dek Hawa pangkabalanyu merengi kepanjangan Adam taremban buruak sajo rayuan bini tayo. Itulah sebab karenanya padusi dikutuk tiap bulan kata mereka membawa haid darah kotor, yaitu sapah dosa nan masuk tubuh. Sedangkan laki-laki dihukum ringan karena sakarek nan bersalah sakarek pula nan hukum disunat rasurang namukan. Ada hal sebenarnya sepanjang syarat mengatakan adapun Adam jo Hawa dinikahkan dalam sarugo, Allah bana jadi walinya Jibril ka jadi saksi syahadat ka ganti mahar, baik itu pituah matarinya. Maka ketahuilah tuduhan zina ke Nabi Allah adalah simbol keingkaran, patut hinuan ditimpulkan kepada umat paling sombong. Itulah bangsa Yahudi sampai kini menggaduh. Tuh. Asyang Yahudi, asyang Nasrani. Dia orang pengikut Yesus lain pulau lagak lagu ini. Uji sesalan tetap juga ulah perangai perempuan. Katanya tersebab dosa nenek moyang dan melanggar pantang buah khudi, menangguang insan nate bumi dosa warisan yang namukan. Mangkonyo kita kasansaro padusi memecah buat sitiawa mencilakui Adam sekadar khilaf saja. Baik itu konon tuduhannya. Mungkin itulah alasannya. Mangko pastor papantang kawin paus dilarang punya bini uskup merandot tagang. Artinya kalau nak selamat di dunia, selamat pula di akhirat. Jauhi orang padusi baik itu pitaruh agamanya. Tahu kau nak? Di musim masuk sesuatu saja Eropah taruh Balkan dia Yunani Jerumani sampai Kairan. Padusi ko dihino dicemekan. Nan rancak nan mani kami dipadagang pajabalikan menjadi barang komoditi pamenan sultan jatuhan. Nan buruak jua betongkong. Kaun tuak bodak ambo sayo penyungkuan alat tolatah pangameh lembu suariang. Baik itu pun di tempat lain. Di tanah Arab sebelum Islam hino baranak perempuan sabab menjadi baban saja. Kakarajo tulang maliwak disuruh parangnya pengacui, usahkan melihat darah ke kepiwak saja menggagau mencelik ulek pakai tanggam. Nan paliang tabedo bana jikok menaruh anak gadis rancak. Nan inyak anak membali, nan netan anak manuka dibarikan kena dimudiak nan lilia datang menjujik tuak di parang menudahi. Maka kok lain anak laki-laki kok diikuak di piaro kok gadang gunung suari. Tapi kok ternyata pajak pedusi indak boleh tanpa dia orang si piak dicacik mari atau dikubuai di hidup selesai sampai di sini. Mencari pulau ke Tiongkok baru siamui pandai jalan disaruangkan si patu basi lah kawin baru diungkai. Sangajo kaki dikucuikan nak guyah separuh lumpuh dan pandai keluar rumah. Gunung orang pedusi hanyalah untuk di dapua, di kasua atau di sungai. Konon kabanyo di India samusim masuk saisua kok mati orang laki-laki maik dibakar dikeramasi abunya disimpan dalam guci baik itu caru agamanya. Maka istrinya nambah tinggalkan wajib pula tajun kapi menjadi baro keduanya tanu setia ke suami. Itu di India. Di Afrika menjadi tumbang. Kok ado dewa nan berang dipujuk juga dirancak ma dewa kadang hatinya gunung melatih diorongkan banjir galodo ndak jadi. Di Jawa ada pepatah apalah bunyi pepatahnya nang suargo manut nang rokon. Artinya kurang pedusi menurut kamapai kasarugonya nak pai ke neraka nak nama tinggal. Walau disuruh kenan buruak diperintah ke Raja Sasek, padusi pantang membantah belelo bahasa orang sini. Banyak terlampau banyak kisah jujurito nan meremehkan kaum wanita sepanjang sejarah manusia.
Bahkan sampai pun kini, di era modernisasi zaman iptek keterbukaan emansipasi diperjuangkan, namun nasibnya alun barubah. Tungkuh lain isinya samo caro jogaya nama tukah hakikatnya sinan jua. Kalau saya suak dijual orang, kini padusi menjual diri. Dahulu pamenan dan bangsawan hari nangko untuk orang banyak, tak kembali menyebuliah. Ketahuilah, saja insan di kandungan bumi sepanjang sejarah peradaban, hanyalah dua saja yang menanyakan martabat perempuan, yaitu pertama agama Islam, kedua adat Minangkabau. Banyaklah hadis di Quran, Nabi itu memberi contoh cara memuliakan kaum ibu. Sampai beliau mengatakan serugo bawah telapak kaki ibu, wanita tiang negara atau bandingan derajat ibu je bapak adalah 3 berbanding 1. Dan banyak lagi petunjuk syarak bersangkut hijau kaum ibu. Terlebih di adat Minangkabau, perempuan dituah dimuliakan. Banso diambil dari ibu. Nyampang tiado anak pedusi alamat putih keturunan punah suku datuk tabana marato berpindah tangan. Sebab sawah ladang hutan jegurun, rumah gadang lumbuang beperang warisnya ke perempuan. Laki-laki di tanah Minang indak memiliak itu saku. Inyo hanya mau layat, membalau, memelihara, mengajang kalau lalapuak mengganti kok nyelausang saratu menukuak je menambah hasiannya untuk kemanakan. Baik itu adat matoknya. Iko hak secara lain ya kona. Jaminan material ekonomi padusi nak boleh ditelantarkan. Bah pula di bidang moral rohaninya. Hino mulia suatu kaum tergantung laku dan padusi. Iwak parang bisa berdamai, tikam bunuh diberi maaf rabut rampeh dapat deliman. Tapi kok perempuan dia malu. Jando digungguang tabang urang gadih terpakiak dalam sama, maka tak tutup segala pintu damai. Kasintak segala kaum jago suku bangun di balang. Disiko cadiak ke perkarunan bagak mempalalahkan ang kayu tajun jepitihnya. Pendeknya malu mesti terbangkit. Kama hanyut kama dipinteh walau ke dalam laut basah, dimahilang dimari cari dia ke sudut-sudut bumi. Tak lalu dandang biaya digurun ke ditanjakkan. Kok tidak mungkin secara lahir jalan batin ke dilalukan. Baik itu bana maharago tinggi martabat orang padusi hidup di alam Minangkabau. Maka kesimpulan kata uji rundiang anak. Sebarat batu permato. Adapun nilai kalianku adalah intan, berlian 1000 cayo timbalan zamrud demarajan. Dek sebab karena itu, nak nyinan mulia tambah sumarak nan tinggi semakin nanjuang. Iketnya tentulah ameh padu, jan sumbiang dari 100 bansono 20 ampe. Nah, hiasan wanita Minangkabau, indak lain indaklah bukan adalah mudina. Mudi bayak baso ke-7 mulut manih tabu di bibia sopan santun kucing dan murah. Itulah inyo akhlakul karimah. Istilah Islam, etika kecirang barat, toto kromo baso di Jawa. Di tanah Minang tak adonan endah dari baso, tak adonan bayak dari budi. Di bagak orang tak takut, di kayau orang tak arok, di cadiak orang tak sagan, dirancak orang tak ingin. Sesuai bak bunyi si pantun, babelok babilin-bilin dicapo tumbuhlah padi, dek elok orang tak ingin, dek baso lulualah kami. Namun samantang pun itu nak, tak salamunya nalaya menunjukkan batin. Ado kalonya betul tua manis, tapi hati mauang bapaham cahaya pengguntiang dalam lipatan panuak kawan saya. Kadang-kadang elok basonya, namun dilihat kakuk je buatan dicaliak laku je parangai nyato bak siang dengan malam papek di luar rancuang di dalam. Maka menurut orang cedek pandai, adalah 7 tanda-tanda orang berbudi bermartabat. Yaitu yang pertama, kalau mengecek bahakimah. Bapikia apa yang patut dikatakan tapi pantang mengatakan apa yang tapi kia. Kecek lama indak menggisia kata boneh memeliaru. Kok bana indak tabandiang kok kareh indak tersolang jadi penawar ada orang banyak. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau menolong indak ria. Suko baragi habas sidakah penyantun ke orang indak paibo bakia si bansai. Tapi memberi karena Allah bukan mengharap pembalasan atau pujian dapat sanjuang konon membangkit di mahamun. Yang ketiga, kalau bakato indak sombong. Kok roda sedang jatuh, kok tampuak sedang bagatah sombong takabu abajawahkan. Sebab inyo sadar jo sunatullah. Bumi bareda di sumbunyo alam bakuta jo iradat. Kini basah isu kok karyang nan jatuh musi ke bawah di sinan rimah berpilihan. Nan gampe kalau bantah tak pandandang. Kok tumbuh basilang kato, selisih paham dalam rapek batuka pandang semua gadang inyo bermuku manih jo. Rundi yang babateh bainggoan dapet gerimbo hilang bersama nan batin pantang kemeranggang. Dan kalimo kok susah ndak tagamang.
Nyampang cobaan na menimpung, awak bansai penyangki ampi adun sana jadi orang lain yang sayang lah jajok pulo, inyo bayi mantaguah juo. Pantangnya mau upe-upe menyasa menyada untuang. Atau iduit menyisia-nyisia rendah diri jo semua gadang raso minder kata orang kini. Nan keenam kalau disapu ndak penyingguang. Kuado nan tuo bana sehat, datang kariti dari kawan tibo banjangan kiri kanan di suku hati diterima. Bukan marabo memurengih emosi nak manang surang orang sayang disangko jajo, bukan. Kok talangkah inyo suri, kok terdorong inyo kembali rila jemaah dipohonkan. Dan ketujuh, kok bagawa indak pembingi. Mencaliak kawan jatuh hasuk rasaki nan sadang tagak tali haram ke inyo raso bingi. Syukur talon cek di mulut inyo membayang syukur di paroman gila memuji juma nyanjuang berbagi rasa acara alihnya. Itulah nak sebagian tando-tando laku karena menunjukkan bayangan budi dari dalam. Salampih dan daripada itu banyaklah pantun jo ibarat gurindam syair jo bidaran jadi amanah rang dahulu sampai kini terpakai jo. Coba simakkan cie-cie na ayah sabu nantakana ambil itibar ke pengajar, yaitu dek ribui rabah lapadi dicupak datuk tumangguang ku idui indak babudi duduk tagak kumari cangguang. Kue rumah kerana sandi rusak sandi tiang binaso, kue banso kerana budi rusak budi yang jual banso. Joko pandai bertanam ubi tuga kentaleh betong dirah, Joko pandai bermain budi dalam maya badan tak basah. Langgundi di sawah rawang rumpui indak babungulai, kalau budi dapat dia orang idui indak babungulai. Kemudian duduk talenggang kerucik yusaliguri dalam rumi pandai bertenggang tanda bermain akabudi. Pulau pandan jauh hari tengah gunung daik bercabang duo, hancur badan di kandung tanah budi bayak kalupo tidur. Pisang ameh bau balaya pisang lidih di dalam peti, utang ameh dapat dibayar utang budi di bawah mati. Badangkang carono kendi badarai carono kaco labu dan samu orang ladangkan, maranggang karano budi bercarai karano baso itu nan samu orang pantangkan. Selain daripada itu nak, dangalah pulau kato suruh susunan kurang cedek pandai salapan pulau bilangannya. Danga akan malah jale-jale ambil ketelong kepidoman, jan kasorong langkah dengan kalam usah ketaruang dengan data selama badan maju barang. Apa kata pituannya? Yang pertama nak luruh rantang tali. Artinya bajanalah dia lu adat maka tulah dia tehundang. Kalau memaik ditantang barih mengabuang tiba di dua, dia luar rasuak menjariau di kasau lakek kenato. Maknanya letakkan sesuatu di tampeknya, jinan wajar, usah membuat. Kadang-kadang dek lama rayuan tukang ganduah gadang ketuka jinan ketek keindannya dia agak orang mereka membonyokkan. Jangan. Ikhlas-ikhlas kalau beragian. Jujur-jujur kalau menolong, adil-adil kalau menghukum. Usah lama karena santan nijan kunyang karena kunyit dek sanjuang likuan yang bana. Usah. Setiap katu kadisabut ataupun kakuk kadiawai batu akan niat awa itu. Kanyolah hati nurani nanyatkan ketimbang raso cupak dibantang dalam batin laikoh dalam izin Allah. Kok lailah itu tama karena karawang kau tak balaca karimbo tak kene miang. Balik bertimba bagi makan ateh bawah hayunan kapak dan bana disabut jua. Itu yang pertama. Dan kedua, nak tinggi rendahkan hati. Cukup bakato di bawah-bawah, menyawak diri dia memacik di ujung-ujung. Tahu diri basuh kini. Usah penyonsong kece orang, usah pemahayu pujian. Nan tuo dia anjuang-anjuang dan ketek disayang-sayang dan bansai sapu dahulu. Insya Allah nak tinggi pandangan rangke awak datang kasiah nanyak martabat tuah kayu sendirinya. Percayalah. Sesudah itu pula nak mulia tapati janji. Bakato usah pentu berjanji usah pemukia di bari amanat dan kianat. Kau janji ndak tetapi kara ndak teteguahi mengecek taranjak-anjak rundiang dan urak-urak ungkai alamat kajatuh harga diri kurang ndak percaya. Dek mujua sepanjang hari dek malang sekijok mato niat ko alun kesampaian. Maka pakaikan pepatah rongku, apalah bunyi pepatahnya. Kato dahulu betapati, kato kemudian mana dicari.
Artinya tamui bamuko-muko, kabakan aral rintangannya, sinan dibuat janji baru. Usah hilang-hilang tumo nak, tibo nyolai sampai muko, painan indak sampai pungguang bukalah sipai yang tak puji. Sekalinya nak taguah paham dikunci. Mengecek siang melihat-lihat, barunjang malam mahagak-agak. Usah taruah bak ketidian ikan baserak bak anjalai, lunggah pasak ranggang pengabek celukah hendak bainju. Boleh awak mai boy, tapi usah sayang ketuntuang mungkin isuak ka jadi lawan. Kok banci ala kadarnya, usah dino diudikan antah kok nanti jadi kawan. Nan bak kata orang tua-tua, agiahkan ang saganggam, tapi tinggalkan ang sabinje. Cabiaklah patut dicabiak, sahalai banang tinggalkan jua itu kaserak pagantuangan. Selanjutnya, nak labo jangan takut ugi. Bajariah yang punya boleh, barugi mangko balabo itulah undang cedek pandai. Kok memancing tentu yo umpan menembakkan yo pilu mengalihnya to bapopok. Itu kajian lain ya tu pia. Kalau dibawa kanan batin, hormatilah orang lebih dulu baru awak kadiragui. Seincek dijo ditugas setanda labek kegantinya. Sesuai bak bunyi peribahasa, barang siapa menabur angin, kelak dia menuai badai. Tuh, sebaliaknya pula. Kalau ceke sampilik kari yang singke ulua panjang jambo sipai pangkuan mepakaikan alamat kamasia anak lidah dia. Usahkan sesama umat nak. Jo Tuhan baik itu. Jadi dalam terati baca doa umpamanya. Lebih dulu dibaca Fatihah. Kemudian hamdalah, sesudah itu baru salawat. Baru mendoalah. Minta apa yang diminta pakai Allah. Puji dulu baru meminta. Nah, hidup adalah keseimbangan, baik itu konon kecil orang. Ayo lanjutkan. Nak kayo usah berutang. Ketahuilah nak, ukuran kayo sabananya bukan nilai harato bando atau diangko jumlah pitih sabarek timbangan ameh. Bukan itu. Tapi kekayaan nan hakiki letaknya tersimpan dalam batin. Di jiwa nan tanang, di hati nan lapang, di panganan nan selesai. Adapun tanda-tanda orang kayo, inyo berjalan dak kesunda, kok melenggang dak kepampeh, galak lapeh kepala tagak muko jilahkannya mekilek, makannya bertambuh, laloknya bakaruah, mengecek lasuah hendak perusuah mambil acuah membari sungguh. Pabilo basuah itu nak, apabila batin tak bababan, ketika awak tak berutang. Tapi ko utang lah tak pabuat, hati nan dindak sanang lai basuah orang nak menghindar rasu diburu bayang-bayang. Nyampang ke utang rato bando nak dapet yang suami tak janji. Nan bedo berutang budi musim pabilo kalan sainyo antah digumbuang masuk kubur. Kesimpulannya nak, urang nan kayo adalah urang nan Allah maraso cukup. Urang nan indak punya utang sifat kenaah bapakaikan. Injak samang membeli oto bakaridit adalah orang bansai. Sabaliaknya anak buah membeli kontan koretangin, itulah inyo urang kayo nan sabananya. Sudah itu pula nak alih hasalah baso nan dimungkasi mahasah baso manih mulut pandai batu tua indak pengiah jepang gisia tahu menenggang hati orang berangnya indak bakasan camehnya indak membayang walau orang baniak jahit inya berbudi bayak juga basuo papantun orang kehandai-handai dengan mudo anak siamuak dalam padi cukup di dalam pabarasan sungguh baramuak dalam hati di muka dan tidak kelihatan. Itu terpakai tama karena benamo orang cendokio ari 175 hiasan wanita Minangkabau. Ikon ang pangabisan. Na elok bayakkan sangko. Kok kasa itongan orang senjang tadangarun diangannya atau jangga sumbang karenah cando meminta-minta lawan tarimo suko lah dahuluan tak elok engkasih. Usah lakeh pencimburuan dan pendorong salah same. Ndak elok. Tapi kunyah-kunyah mangko di dulu agama-agama baru dipaci. Mana tahu de awak pemburuak sangko balui baraso laju alun lanjut lah kedinginan nalun jatuh agamang dahulu kudian baru nyasa caliaklah ke tukang pangkeh himpamunya lah nyato pisau diganggamnya tajam nembukan nalang-alang tapi dek sangko bayak picayo datang dia sabatang masarahkan mato tepi yang mengelampai aman-aman saja tapi sebaliknya baru menampak orang gilo membawa lagi yang tak basar ruang sakampuang orang kelangkabi sebab apa? Sebab dia buat sangku niat beliau ketepian sebenarnya hanyalah mencari batu asahan awak mati ketakutan dek buat sangku nak kanduang badan de ayah
Dangalah surah selanjutnya. Kini beralih ke tabiat gaya karakter baso canggihnya nak boleh ayah curaikan. Adapun perempuan kona kabagi kepada limu sifat. Ampe sifat nan buruak ciek nan elok dipakai. Manulah macam nan limu. Pertama perempuan baru-baru. Kedua perempuan layang-layang. Ketiga perempuan lawah-lawah. Keempat perempuan anai-anai. Nan kalimu perempuan ramu-ramu. Tasabui perempuan baru-baru. Ilia ota mudia begunjang mengecek asah tangango berundiang bunyi peluru galaknya berdaram-daram. Ado kalonyo ndak tahu juang Jepangka orang kekanai tak diagak baa muncuang curapat piwah baa kulalia encik mato bajagangan murid lianya. Itu tabiat tak puji tu nak. Jangan. Buruak sifat sumbang karena cilako di orang perempuan. Kau nak sopan dipandang orang. Supel anggun keibuan feminin bahasa kalian. Bakatolah jelu nak lambui. Banyak kan sengyang dari galak sabut sekadar nan pegunung. Baru dia sabar abui mengecek berganti-ganti. Dangakan dulu tutua orang lah tumbuh baru di siang. Tapi kok indak perlu bana rancaan hangus sayok membaru tabangkai jatuh ke bawah. Dek rombongan nan baru tibu lah nyato main balampayan marapak mati tabaka bahondoh jua masuk lampu main jua api dan taraga akiannya sansaro pulo. Itulah sifat sio-siona. Indak mencontoh bekuliliang sagan beguru dari alam mati gadang nama turu ikan. Dek sabab karena itu. Ijan tadayo jokileknyo usua pareso sudah-sudah bawa berpikir dalam-dalam. Acoklah bana kejadian nak. Lupo diri, lupo daratan. Sanangnya saja nanti bayanglah kanai baru menyasar sasaran tidak ada gunung. Sesuai bak bunyi pantun. Kabalai pakan salido membalikan di tenggiri. Tali buayan sadionyo kiro gantungan badan diri. Hati-hati dalam bagawan. Inge-inge kalau bakawan aku lai jo laki-laki. Mencaliak contoh karena sudah lihat cilako kenang kalah. Urang pai jalan melenggang awak tinggal maratok nasib. Tangguang sendiri akibatnya. Kalau padusi lah dapat malu. Bak payung tagajai pasak hendak ke kambang-kambang lai kucui apalah ke gunung. Malantailah sebelum mulihnya. Memakan di malah habis sudah kan dulu baru mulai. Itulah amanah orang tua ayah menyampaikan ini. Adapun nan penghabisan ialah perempuan ramu-ramu. Ikulah nan ditiru, dicontoh, ditauladani lambang nak gadis menangkan. Awak elok bulu berminyak sayuk berbunga balik balah. Jinak baraso kata cakau lianyo ala hurabi orang mati galinggaman. Inggoknya bersiku-siku tabangnya bakawan-kawan. Bekutiko mangkok keluar basamo barunya nampak. Bermain bukan sembarang main, tapi bermain ke halai bunga batandang ke Banang Sari. Dia arif pandai batenggang, halus lunak bawan badan. Mako daun pengarang tak tagoyang silaro indaknya gugua tangkai meminta dinggo iba itu budi ramu-ramu. Kalau awak gadis babudina, batarati di dalam rumah sopan santun kalau di luar pandai basegih coba dandan. Kamapai mesti batantu saya izin buyah berjalan. Jaleh tujuan jamun kasih bukan malala nak karuan. Pergauli nan samu gadang, rapei nan tua-tua, cari nan panjang pengalaman, nak batu kuat tambah ilmu awak. Joko membalik keperluan, sesuaikan joko kebutuhan, ukuat tenaga ekonomi sepanjang tubuh bayang-bayang. Sebab malah biaya ancak mengurangi sio-sio jawah kanongeh juta kabur. Tansan awak burung pipi nak ulek daun kajatah awak, buah rumput batera saki. Jangan dicito mukanan anggang, sok kata orang kota pondit, keciran kampung overdosis ikilah dokter badan kau jua menangguangkan. Nah, ayah taruhkan paparan mangko nak tiba tujuan di mungkasuiknya sampai golek dengan data. Ketahuilah, kok indak dek buku tiak ruh, indak sambilu malampisi haram bagu ngobrol bambu. Maka baik tujuan perempuan, nan menjadi ruh di jiwanya indak lain indaklah bukan selain daripada budi. Sedangkan sambilunya adalah malu. Perempuan indak babudi ibarat bambu tak barueh. Alun tak singguang nyela rata baru tagisia nyela pacah. Perempuan tak punya malu bak bila hilang sambilu bangun lamah tanah rapuh. Hilang kepribadian, pupus semangat jati diri tanpa power, tanpa wibawa. Maka kok budi lungga indak berpasak, malu tipih mengulik dasun caya lah martabat perempuan, habis tuah binasu diri. Dek sebab karena itu, supaya hidup taguah barueh, nak nyoba tuah basambilu jauhi pantang cilakonyo sumbang do balik kerang namukan.
Itulah timbangan akhlak, standar moral ukuran nilai sepanjang adat sopan santun. Adapun nan dimungkasui ijo kata sumbang, ialah suatu laku perbuatan nan buruak kacacek kacalo tapi alun sampai kepada salah. Kata padanan dari sumbang yaitu jangga, senjang ataupun sonsang. Atau istilah populer masuk kini kurang etis, bandel, norak jo urakan. Kalau bahasa di pasaran, kurang aja indak baradek bak baru arago tego tali, mantiko, ado sambuangan ujuang itu naudzubillah. Coba ayah bilang ya papakan. Sumbang duduk sopan bagi padusi ialah basimpuh, bukan baselo cu laki-laki. Nan paling tak cacek bana kalau mencangkuang jo mencongkong sabalah lutuang metagakan bak gaik duduk di lapang. Kok duduk di bangku di kursi rapekan pau arek-arek menyampiang agak selayang, nyampang memakai rok singket usahlah kaki ditindiahkan nak jangan tersimbah nampak saja. Baik itu pun duduk di honda, dibonciang atau membonciang ijan mengangkang abi-abi menjajok di pandang merak. Itu sumbang duduk. Sumbang tagak, usah panagak tantang pintu atau dijanjang turunannya. Usah panagak tapi labuh kalau tak ada nanti-nanti. Sumbang tagak je laki-laki apalagi bukan jemurin, konon pulau berunjar-unjar. Sumbang jalan. Bajalan mesti bakawan, paling kurang je pajak ketek. Kalau padusi bajalan surang saya barat alang-alang lapeh, jatuh merek turun narago randah pandangan laki-laki. Usah bajalan bagageh-gageh, malah sau mendongkak-dongkak cayam gadih ke batalua, usah. Tapi bajalanlah si ganjual lalai, pada tampuah surik nalabia, halu tataruang petatigo samut tapi jak indak mati. Artinya lama-lami, gemulai tapi tegas. Kok bajalan mesemu gadang, jangan bebanja mampang labuh, agak orang di belakang. Kok bajalan je orang tua atau je orang laki-laki, awak meriang di belakang. Baitulah adat yang dipakai. Sumbang kata. Bakatolah je lunak lambi, dudukkan hitungan cik-cik nak paham orang mengkasihnya. Sumbang bana adik perempuan berundiang cumurai batu, bahaya serasa tajun bumi lah orang memilihi. Kalau orang tua sedang mengecek pantang memotong bicaranya, nanti kan dulu sudah-sudah baru dijawab pasti dijawab. Tidak kek orang sedang makan usah mengecek dan kumuh-kumuh, pai menjanguk orang sakit usah cerita orang mati. Kurang baik kurang tak puji menunggu utang dinarami, baik itu ajaran sopan santun. Sumbang caliak. Kurang tarati ang padusi kok pamana pancaliak jauh pemado arah ke belakang pematik-matik diri surang. Sumbang. Nyampang awak pai bertandang pajina te incik mato tujan menjala sepenuh ruang sebantu orang menyelidit. Ku awak menjadi tuan rumah usah pancaliak ke jam tangan kesingguang orang sarang duduk itu mau sia ceralih. Mengecek je laki-laki biarun sana atau pemilih usah pemaduk tanang-tanang penantang bulu amatonyo dah boleh, tapi buanglah pandang kena lain mana ku caliak ke bawah. Sumbang makan. Sumbang makan sambil berdiri kunyah kenyoh sepanjang jalan. Mangunyah tutupkan mulut jan tadanga capak de orang sebab namakan mencapak-capak banso selupa di sesama. Kuranglah sopan ditarati kalau mau ta sambil makan cara si bule dalam film. Ko awak makan je tangan angkek nasi jojong jari suok dan usah kadang-kadang. Menambuhkan nasi agak-agak. Dia co asakan seketek jan sampai piring melanjuang. Biasakan mencuci tangan menuangkan air dalam piring. Jokida menjabur galeh, minum taguak-taguak ketek tahan sandau jangan lapik. Nyampang awak makan sendok, jangan balago sendok juga rapu badari yang kena di gigi. Di masalah saya makan beko, tungkuikan sendok juga rapu, kalau letaknya ketilantang tandanya makan alun kanyang ataupun kurang samalero, kesingguang orang kumale. Nah, perhatikan mana tu nak kanduang, jangan randah pandangan orang. Sumbang pakai. Babaju jangan sampik-sampik, nak jangan nampak rasio tubuh. Di ma buki, di ma lurahnya, di mata luak tanjuang baliku jadi tontonan laki-laki. Usah kulo talampau jarang nanti pih nanti buat pandang konon tersimbah teh bawah. Usah. Setantang mode je potongan sesuaikanlah je bantu badan sarasikan je corak kain biasa juga pandangan mata. Dek kawayah nan menurun kulit nang karak-karak angin, mako warna pilih dan agak amba. Krem jadi pucuak pun buliah birunya nan taluasin putihnya nan abu-abu. Usah dipakai baju si rapi dan yang balado kecek orang bado somai karena awak. Tak sampai orang kematian pakai nan polos warna galok. Usah memakai baju pontong nan ponggang nampak ketiak. Usah kulo babokak tenda memakai gencu taba-taba kurang etis masuk ininya.
Sumbang karajo. Kakuk karajo orang padusi sabateh nan ringan-ringan nan mudah-mudah nan halus-halus. Menjahit jo menarawang, kada pua memasak menyusun para bik rumah. Kok ka sawah bertanam coba siang menyabi atau mahangin, tapi jan memajak jemiriat. Baitupun karajo para sakadar merambah menyisiak-nyisiak mengulik menabang pisang. Jangga bana ada orang padusi kalau memanjat bagayuk-gayuk menabang mengabung kayu. Baitupun memilih profesi. Nan paling cocok jadi guru. Bidan nelok salon pun buliah jadi perawat rancak juo di kasir bidang bana. Tapi perlu ekstra hati-hati nah. Kalau menjadi sekretaris, jadi guide ataupun artis konoli pulau pramugari, gawat ya. Nah, boleh menyupir tapi usah jadi supir. Sumbang tanyo. Ada pepatah mengatakan, barundiang sesudah makan bertanyo salah pehara. Artinya ke orang tiba batandang, sambuilah para mahkamah hormat silahkan dibuat. Sesudah itu letakkanlah ia suruh minum. Selesai minum agak setagu arasulah cukup istirahat, baru tanyakan mengkasutnya apa sengaja kada tangan. Cara tata krama modernnya apa yang bisa saya bantu. Nah, mako kasalah mana budiawa. Alun taca hikuannya duduk sambil tagak lalu bertanya, tujuan datang kamari. Ndak boleh tu nak, ndak boleh. Buru angkuah namanya awak. Selain daripada itu, kok tamu awak sedang makan. Sumbanglah bana menanyakan, barah ragu bareh kini. Ndak boleh. Itu pantang orang Minangkabau tu. Nah, siapa lain? Kalau berjalan dalam hutan, usah bertanya isi rimbo, ulah harimau jibiruang. Ndak boleh. Kok masuk ke kampung banyak upeh, pantang bertanya kerang lapau, lain memak menjual sabua. Atau meminta tambah gula, tak mak, jangan mati gadih kau duit nyepi, ndak boleh tu. Nah, Sumbang jawab. Kalau ada orang bertanya, elok-elok memberi jawab. Jangan sampai orang tersinggung. Umpama, adalah orang ke Babalanjo bertanya ke tukang kain. Tukang kain apa nak gadih tu? Katanya, bisa 3.000 semeter pihak. Dijawab dia orang kadai. Hampir 1.000 awak terima pak, bawa kemari barado. 30 tanya yang lain. Luntur tak dia? Sambil melengah menjawab. Pak bertanya ke pemilik pak, kami nak tahu menjualan kau. Itu jawab sengkang namanya tu nak. Muruak muncul nelayan orang cilaku gadih muda mata jauh jodoh tinggi rasaki alamit sansaro itu awak. Tak boleh. Nah, seharusnya Sumbang bagawa. Tak boleh bagawa jo laki-laki kalau awak saja padusi surang mencampur pakai namanya. Sumbang bagawa semua gadang kalau berkumpul-kumpul lalu petandang ke rumah orang kecuali ada keperluan. De awak tu anak gadis, Sumbang bagawa jo pajak ketek. Satu menyuruh kucing-kucing bersimbang main kaleriang balari berkaja-kaja. Atau awak masih pacaran bagawa lah serupa laki bini, ia mudia indak laki-lakang serupa jawi hilepek dua. Sumbang tu. Nah, ikut Sumbang dan penghabisan. Namanya Sumbang Kurena. Adapun ada mungkasuk je Kurena, ialah galagat pembawaan, sifat tabiat je parangai karakter kecerahan kini sikap mental cara modern. Kurang etis, kurang lah patut kalau babi siap berdua-dua sedangkan awak sedang bertiga. Kurang rancak, kurang lah elok, melucu, membuat darah, mahota bakerikian dalam menjanguk takziah. Tak boleh galak mencaliak orang jatuh. Tak boleh menutup hidung di tengah orang rami atau kuuk mengangung lawe-lawe. Termasuk juga Sumbang Kurena mengakuk di tangan kita, seumpama menjambu atau menampuang, menunjuk menyetop oto melambai-lambai dari jauh, kecuali menjambu galih sedang makan. Tak pandai menenggang raso, Sumbang juga itu kan namanya. Maka dari itu kok awak membali durian, kulitnya usah dikakak nak. Jangan serakkan bijo di laman pikiakan orang di subalah. Luko kaki, luko lai duang, luko di batin menyeso badan tiang tali silaturahim. Nah, itulah ini Sumbang dua baleh ya. Susunan cati bilang pandai, buah ranungan cendekio ayah dan utang menyampaikan. Nah, itulah ini Sumbang dua baleh dia. Susunan cati bilang pandai, buah ranungan cendekio ayah dan utang menyampaikan. Kolai tapakai tamakan mulialah diri dalam kampung tapuji di masyarakat kami satu jutuahnya. Tapi nyampang lalu indaknya singgah, inggok dan haram tampe bake bahaya jatuh kapasia, maka malanglah badan diri ayah nasihat tabuang buat saja. Mohon ayah pada Allah, jadilah kau gadih mampeknya, gadih nan tahu sopan santun, gadih nan tidak lupa diri. Biarpun awak bangsa di bawah patut kurang rupa menengah bangsa sekolah rendah puluh,
Tapi kok lain memakai budidaya punya malu harga diri, insya Allah katutui tanah nalakuang tiak kain buah kantang balua. Itulah dikatakan di syair lagu biarlah buruh asal yele. Lai paham tu kau nak? Alhamdulillah. Tonak kanduang sibiran tulang buah hati limpo bakuruang usah larusan menangakan. Ayah bermasuk ke mengecek bakutiko mengko batu tua ulah dia bangsai nang tuju. Di umur kaunan bak kini nak bermulai masuk lima baleh sadang dan sarik dicobaan. Uyah dimisa diumpamu nan bak sapantun biduk ketek balaya di tengah-tengah. Gilo diayun dek galombang rintang di puncak-puncak alun bermain di salokarang. Mako nyampang nang kodoh kok takabua biduk tirih pandayong lamah tiang kemudi lapuak pulau. Alamai kabaliak namo sajo menangi pulau memandangi taluk larok melabuakan. Dia sabab karena itu kini-kini ayah pasankan hati-hati menjaga diri nak. Godaan sepanjang jalan rayuan tiok melangkah cundang menjadi serok balai. Asah banamu laki-laki tunggu picayo jumuliknya. Nan tuo datang memuji, nan mudo asik menyanjung nang gadang ingin baragiah nan ketek takah nak menolong. Nan babini nan marando samu sajo konon pulo nan bujang-bujang itu nan sambuah perangainya. Tagu aja sapo bak tangguli ramahnya bakal labihan ba agarah ba aku cindan mato mengalok-ngalok juga. Sadonyo umpan nak, sadonyo racun, sadonyo gombal. Jari yang jari nanti kambang lukah koyo nama tahan hati-hati anak melangkah isuak kok tibu penyesalan. Memang ada kalonyo dalam setangkai padiampu ado juo cek juduo nan boneh dapat dipilih bayak niat elok mengkasu ikhlas sabana dari hati. Tapi nyampang bebantu tolong bantu biar jaso atau warato rancak dicari keto bali indahkan diri tentang itu. Sebab apabila lah tamakan budi, sulitlah memuntahkannya nak. Isuak kok tiba penungguan tergigit lidah maulakkan diri kau jua pembayiannya nak. Usah tabuai jasan juangan, ijan tagamang kana yupe. Mungkin jarik, mungkin jarami rumit labala membesokkan antah kok tukang pikir saja. Biasanya nak, upek nan memaliaro sanjuang membunuh. Matilah samui di manisan itu kepatahnya nan tuo. Hanya sebuah ayah ingatnya. Ko ado garah nan sumbang basuorung yang bercangkah cando bainjo peperangkop. Elok-elok maurak kato nak urang nan jangan dikasari apulai jadi malu. Bada itu. Kalau hati nalah talupo dandam kasumat muaronyo tak lalu bamuko-muko dari balakang di cidonyo jalan batin ke bingkeh jo. Jan padalah itu nan basuo nak dangalah pitunjuk buah pantun. Lah masak padi dijiret sawah rambudi caniago disabik lalu diungguakan. Dia orang banyak jai, awak babudi bayak juo Tuhan mauji kaimanan. Selain daripada itu, adapun sepihak pada jodoh, untung analah baganggaman tertulis di loh mahfud. Sarangke langkah dengan maut mayang rasaki hamba Allah hutang kita menjalani. Kok nan sifat di laki-laki mencari, nan gali di perempuan menanti. Ibaratnya sigai mencari anau menanti di rumpunnya, jo tangih tandonyo anggak diam isyarat namuah, baik itu martabat orang pedusi. Bukan serupa bak karakok nak manjala mencari junjuang gilo melilik menggaragai batu tagak di panjek juo gagangan tidak tahu malu. Pantangkan malah tunak kanduang randah panangan orang tacalo sepanjang adat dosulanya to pada syarat. Sebenarnya di masa semusim kini di alam baru keterbukaan era globalisasi kecil orang. Dek kami orang tua ado nama rusuh, nama risau, nama ganja, nama ganji, ado kadiri nama muda-muda. Karaso cupak lah dipapik ramanggaleh jalan lah dianjak rang peladang. Mahatok di luar kasau memaik melampau garih leso sepadan bate hadang. Maruponya. Antara bujang jo gadis lah biaso pai satondan kama bajalan berpasangan. Kapangguang barangkai-rangkai bahonda bapagi-pagi dinarami haramnya sagan ninalangang itu kandaknya. Pendeknya bapalun babu harek bak tukak jo kain buruak celapek je daun pisang. Masak bodoh juga jangurang tak peduli jadi tontonan nan pokok happy nan perlu enjoy. Rompak paga caya pimatang kukui laukua dengan jangko talanyau adat celimbagu. Nyampang tibo sawit je sapo datang nan tuo basiasek kalian tersinggung lah bebak kanai namuah badebat makaro arak. Batuduh lah kami orang kolot. Batuduh lah kami orang kuno lah ketinggalan nyinya rewel gaik cerewet buat sangko buat pengana. Adang kalian balasan badalia mencari jawab. Alah sakadar marawik-rawik mak
Santano lai manakah dibantu kau lusabi nyampang nyelamah lunak daging rata mak cando baperinggo dia jadi panarahan tunggu ala paham di nasibnya. Na'udzubillah Rasulullah. Tobatlah ayah mendengarkan itu nam pantang ini munyang. Ingatlah. Urang padusi jo laki-laki ibarat antimun judurian. Biar ditimpo atau menimpo antimun caya ada ulu. Percayalah. Atau serupo kambiang jo harimau. Dek harimau kegalut-galut dek kambiang lah pembunuhan salah gubalo ada ulunya. Kok ganiah lah kane gatah na. Usah diaruk elok lai. Tiba suah bahabi aja cupo wakasan juo. Tawih anggan rinso menggeliang kepurit mailak panjang kono lah sabun super busa. Tapi bak buah isi pantun. Sakali pembalik kumayan. Sakupang balik katayo. Sakali lancuang ke ujian. Salamunya orang tak percaya. Pada dasarnya na. Setantang bagawa aja laki-laki. Ayah hendak mambek mati. Mampang tak sampai ke muaro. Mendindiang tak sampai ke telangi. Boleh ya. Tapi pakaikan wajah jangko jangan sampai malampau batek. Biasa-biasa saja. Jika bakawan di sekolah cukup sabateh pelajaran. Bagawa aja masyarakat sehingga kata gua sapo. Baik itu pun buat organisasi mesti mencampur kenan banyak. Memang. Namun usahanya dirintang ngaruh dapat pinjai ilang kapak tinggal wajib dan sunat. Usah. Dia terang. Jo kawan cowok tak perlu bagalintin mana tapi ya. Apalagi pacaran sama cewek-cewek lah dia serupa laki bini. Iku alun lima-lima lai na laki-laki lah mama, nampadusi lah papa. Papa dari mana? Hah? Yolah lantang sorak padusi. Gamuruh emansipasi kalian bersama mendakwa. Kami berhak memilih jodoh. Boleh ya. Maksud talangkai balipe mungkin sebelum jadi suami perlu paham sipai orang. Taruhlah. Untuk itu kami mesti pacaran. Indah. Baam ku indah kecaya. Dengarkan. Biasanya nak, kalau hutan baru ditabeh, apa ditanam capek tumbuh hendak dalam buat gadang juo. Baik tujuh orang berpacaran. Dek mato jolong tak kambang, ko hati mulai babungu kiro-kiro baru taboka. Mako sado nang kunyang rasu ameh asah bakilek lapar mato. Si kudo tersangko godok lata pahit baru nyasah. Itu namanya penilaian yang tidak objektif, tidak realis, kurang akurat kata kalian. Hilang patut dek ketujuh, hilang rono dek penyakit kata kami. Ibarat gulai. Kalau saja masuk mulai tak jarang, kantang lah di ansu-ansu, kuahnya lah di sudu-sudu. Maka tiba dimakan patang beko mencelek gadang saya sambal kurang gairah sama lero. Kanyang lah ibarat cehindah. Kenapa? Dan tadi, deklah kanyang jobau. Tuh. Nah, ada punan seni dalam hidup itu. Tahu kau? Kalau dapat menggatia dari tangkai bisa menabang dari pangka merekam juga set baru. Di sini terasul ijabahnya, di sini terasul nikmatnya. Percayalah kaya. Nah, sudah tu ada cek lain ayah gamangkan, yaitu diasik patui kapatui, Allah ketujuh Januari rasul sesuai di pengana, maku dibayar first coat tanda jadi alun bacabiak kuitansi. Tahu-tahu dek mato paliangan setan dek ranyang celaku mudo, rupanya si doi lamu kia janji. Itu baalai, hah? Panjari lang kamari tuntui basasi basura indah manggagau sepanjang jalan orang basurak berkulilian. Nyampang kok itu nanti jadi nak kamanga kau beko. Tinggal meratuk dalam bilik tak sia orang disasali. Si tawa di tepi air cikarau tumbuh di laman. Di orang kapan nama layar di kau pulau nama jalan pari tambah bunci iwo. Rasaikan. Oh nak kandung badan de ayah. Banang sahalai barokan putih tak jual keduleh. Ayah lanjutkan surah mangko supaya tarangan Mbak Ari nak nyuasah nampak bulan sampai runggengan kau cuinya. Dek masuk berjalan taruh nak. Nan ketek barang suah gadang nan tuo semakin gaek kau bertambah gadih jua. Isu kedatang kutipunya. Jodoh tibo bagian nado. Rueh di buku kebetamu kau kejadi istri orang. InsyaAllah. Barek. Bareklah baban keritangguang banyaklah liku jelekoknya jalan menuju rumah tangga. Kau lengah lupa je diri, indak takana tampek tagak. Alamat bakabui alam nangko nak idit baraso di naraku. Coba dengarkan elok-elok. Kurang bijak lah mengatakan, baswo dalam pepatah Arab apalah bunyi lafadznya. Man arafa nafsah fakat arafa rabbah. Barang siapa yang tahu je dirinya, taulah pula je Tuhannya. Maka sebagai hamba Allah, wajib mengaji badan diri. Siapa awak sebenarnya? Dari mana hendak ke mana sedang di mana kita kini? Jokoklah paham je diri surang, pahamlah pula jazat Allah pangka segala kejadian. Panjang bajelo kok dirantang nak.
tinggi Malawa kok dianjung. Tokarek saja nampak gunung setantang kajiri perempuan. Adapun perempuan, asa katanya dari ampu, perampuan, sedangkan ampu berarti induk, pangka ataupun bibit. Ampu jari mengkasuinya induk jarinan limo. Ampu kunik maknanya tuneh yang ditanam, matu dan ketumbuh jadi kunik. Maka perempuan itu adalah induk, ibu nan mengandung melayakan nan melanjutkan bangsa manusia. Itu sebabnya nak, selain dinamakan rang padusi, perempuan disebut juga dengan induk-induk. Kok suami mengatakan induk bareh ataupun jua mak pajah. Sadarilah kau nak, merasa kau adalah bangsa induk. Kau adalah calon istri kandidat ibu penyambung saku keturunan. Tadi kan ayah katakan, asa muasa kejadian tentang riwayat perempuan. Kalian ko berasal dari tulang. Patahan rusuk laki-laki lirik yang kidah paling bawah. Tahu kau nak? Adapun hikmah falsafahnya rasio hakikat yang tersimpan. Tidak lain tidaklah bukan tando padusi tampek sayang, buah hati curahan kasih karyaan tulang yang bersusun timbalan tubuh laki-laki. Allah menjadi sinatullah, naluri insting yang namukan. Kalau padusi jo laki-laki orang yang sama baimbawan cari mencari keduanya. Tunggu rindu jo penabangan batang teragak jo pangkanyo cari baraso kematian. Kolai terbuka izin Allah, baswo dia akan nikah kata sepatah mau buangkan. Maka suruhlah pinang ketampuaknya babaliak siriah kagagang pulang biasa mau jadi. Reuni baso kalian. Itu hakikat perkawinan nak. Perintah di dalam syarak suruhan sepanjang adat sunnah Nabi wajib hukumnya. Nah, apa makna ta'awiyahnya mangko patahan tulang rusuk bukan dari tulang lain? Nyampang diambil tulang dado nak. Timbullah congkak dek padusi bajalan nak mendahulu wakato ingin meminta seorang lompatan istilahnya. Joko tansano tulang pungguang, maka padusi ka jadi baban. Gilo maikua di belakang, mati raso mati pareso indak menaruh ketumbuh. Tansano diambil tulang ateh, inyo nak ingin mengapalo sifat mahatur memerintah jadi komandan rumah tangga. Maka Tuhan mengambil tulang rusuk supaya padusi tagak disampian, dirusuk di sanjang badan di bawah lenggang laki-laki. Pada hakikatnya istri adalah timbalan dek suami. Istri adalah partner, adalah pendamping teman setia. Inyo kawan baki bayo, kampek berundiang memufakat, singkit dan kamu oleh kurang dan kamu nukuk tiba diumpang kamu nyisi. Sehingga dalam melayakan rumah tangga, nyo sahayu salaju, satanai salatakan satapak sapijaan, kaulu sarang tak galah kaya dia sarang kuah dayung menuju pantai bahagia. Dilihat kasa kejadian, dipandang bangun kondisinya, biarlah ia ataupun batin, patiklah Tuhan mentakdirkan perempuan dipimpin dek suami laki-laki junjungan perempuan. Tasabik dalam Quran baswa di surah Nisa di pangka ayat 3 ampe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din. Sesungguhnya laki-laki itu adalah pemimpin dek perempuan, karena Allah telah melahirkan laki-laki dari padusi. Dek sabab karena itu, sebagai orang yang dipimpin, hendaklah patuh ke pemimpin, mestilah loyal ke suami. Taati suruh jokandai, jauhi larang pantangannya, usah pahlawan pemelintang ijan panjawab dalam hati. Konon durhaku mengkhianat itu sekadang-kadang rusuh. Tapi Joko bertanya pakai hayah, baa caro tunduk ke laki? Apakah serupa tunduk ke rajo? Dan kalau dipandang mata butuh, kalau disabut lidah kalu, kalau dikana hati lintuh. Apakah taat macam ke Nabi? Sami'na wa ata'na, sesudah didengar diamalkan, tidak dihitung labu rugi walaupun nyawa tantangannya. Begitu. Atau curang rantai tapi kesapian. Alun disuah lapai, alun tagah lah beranti dilantuangnya tahankan saja. Mungkin Mbak Pakih ada tebendi, menyerah kemari bawa masuk ke lubang tak menyasar tajun kengarai jadi jiwa. Indah, indah bukan baik itu. Indah baik itu cina patuh. Tumbuhnya wajib mentaati, selagi di atas jalan bana indak menyimpang dari hukum. Tapi kalau nan mungkar disuahkan, larangan Allah bakarajokan, jangan diikut dipatuhi. Lah nyato bulan puasa, saki indak musafir bukan ko uzur pun alun pulau disuahnya tanak siang. Sana muh. Ko idut sedang mulai, utang banyak beliau nganggur baju lagi mek kerombengan disuahnya jadi hostes. Jangan diturut, dipasuhnya juga minta cerai. Untuk apa lagi macam itu gitu. Namun sebelum tiba resi nanti agiahlah dulu pemandangan. Joluna kata dijawab gelok runjang dibuka.
Bulia membantah asahkan jo dalih jo alasan jo bandiangan dan masuk akal. Argumen yang logis kata orang kini. Ibarat undang dinan tuo malawan guru bulia asal jo pituah malawan mama jo kebenaran. Bulia tegas tak bulia kasar. Bulia kareh hormat tak hilang. Itu rumusnya. Perlu ayah ini bahwa hakikat suatu perkawinan adalah persekutuan dua jiwa nan bapadu menjadi satu dan tidak terpisahkan. Bak punco laki kaulu menyatu mato je tangkai sadundun ujung je pangka sinala lagi yang dipakuakan. Barulah hidup itu punya arti. Namun baalah taguah tangkai mengungkuang baalah hari punco bagayu. Ko indak bersimpai bambalau mako sabik guyah hulu karatak tajam dan tidak ada guna di malah pancuang kamu mutih. Nah dikatakan simpai jawawana itulah inyo akad nikah SK nan turun dari syarat. Serangkan dan ibarat ambalau do parake banamo mawaddah warahmah. Itulah inyo kasih sayang, jalan rayo titian batu sarana menuju kebahagiaan. Pak kata orang cerdik pandai, perkawinan tanpa kasih sayang adalah perkawinan yang gagal. Nan perlu bana kau pahamkan bahwa perkawinan adalah sesuatu nan sakral, nan suci, sunnah Rasul perintah langsung dari Allah, hukumnya wajib bagi nan mampu. Artinya nikah kawin itu ibadah, sahnya amal karena niat. Maka batua kalah niat dari pangka nawaitu lillahi ta'ala bukan salainan dari itu. Menurut para psikolog, adapun perkawinan ideal terbagi kepada 3 masa. Masa pertama bernama kawin perak, yaitu 25 tahun lama babawa dihitung dari ijab kabul. Masa kedua bernama kawin nameh, 25 tahun sesudah kawin perak atau 50 tahun umur perkawinan. Salah dianya sampai ke ujung diistilahkan menjelang senja, menanti-nanti malam tiba menunggu maut datang menjapit. Selama di dalam kawin perak, kasih berbunga bambilang sayang dan tidak keujuangan. Badan dan sadang bulek panuh perhatian nalun basudui sumangit bisa ditembakkan sepilin laya batin. Dan sano bajanjang ke telangi, diguntiang nyawan ke baju bintang diambil ke tarawang. Nyampang batampuak bumi nangko di jenjangnya sabalah tangan dunia meraso punyawa. Di sikolah saatnya suami istri bak merpati dua sejoli, keduanya kekasih dek pasangan, keduanya merasa saling asih. Masuk menjalang kawin name, lah masak ranun dan bak buah sadang taminyak bak karamdia golek latibo di nandata. Kini umur 50 asa alun luar tegelek. Ense je pasak mulai goyah sumangit barang sua galok darah semakin dingin juga. Gigih goyang mata gurawan lah agak jinak di rumah. Nampanginyo jadi pegawai lain PP hampir pensiun. Tiba diorang nampang galeh lah banyak sagan dari namuh. Kok beliau orang petani tuga dan tidak cukam lain. Tidak disasar. Lapatui pulau kapak kok maja sajak mudo gilo memakuak sekali aram kehasaham. Kinilah masuk ketikonyo suami istri saling asah bergeser nilai tali batin dari kekasih kinilah kawan. Lapeh dari kawin name sakiro ba umur 75 itulah karak-kara umur awak gaek badan larangki anguk sasak kudarai abih menanti tabuah kebaguah. Jika dilihat dipandangi lah jauh bana berubahnya, ingatan mulai pelupo penyingguang kau buati nyinyi tibo sendirinya. Ado pulau berubah sifat perangai balik cu anak-anak didik dipikun tu namanya. Itulah masuk manula, manusia usia lanjut jompo istilah orang juga. Dimasuk ketika nantuna, suami jo istri sandar-sandar, baganti-ganti mahasiswa, si nenek ganti ibu dek suami, si kakek sebagai bapak dek istri, saling asuh bahasa alihnya. Kesimpulannya nak, ada 3 tahapan proses rumah tangga, yaitu pertama kawin perak, suami istri bagai kekasih, sikapnya saling asih. Kedua masuk kawin name, suami istri keganti kawan, sikapnya saling asah. Dan ketiga masuk manula, suami istri misa rangai, sikapnya saling asuh. Nyampangku isu jadi istri, kau mesti ikhlas jadi kekasih, dan dicinta je mencintai. Harus siap menjadi kawan, kabakih bayo je bukan, dan sanggup pula sebagai ibu marawat je menggiloi sajak nalaya tarikh nan batik. Itulah ibadah nak. Di sini nilainya amal saleh. Camkan itu. Sebagaimana ayah katakan, bahwa kasih sayang balik batimba cinta bapalun bakulin dan itulah pasak jukungkuang rumah tangga. Nyampanglah kuak pasak pengganja alamat kagoyah duduk parang.
Rasuak lungga jariau tangga tunggak tagajai sendirinya menanti rabah rumah gadang. Dek sebab itunya, hati-hati batanam kasih. Elok-elok malambut sayang, nak kokoh kagak rumah tangga. Insya Allah, walau gampu mayak bumi topan badai angin baribui, kiri kanan hasungan tibo cundang kabaji jepi tanah haram kagoyang dibuatnya. Ciptakan dan pertahankan kasih sayang itu. Hubungan kalian menjadi mapan. Kebersamaan yang solid akan mewarnai perkawinan sehingga dunia ini semakin lapang. Semua menjadi indah. Itulah barakahna. Itulah surgawi. Dan Rasulullah pernah berucap, kata beliau, rumahku adalah surgaku. Karena memang beliau telah menemukan itu. Berbagai usaha orang padusi, caro mengabek laki-laki. Nak kasih sayang ketuntung suami jinakkan di rumah. Adang nyopai kamak dukun, meminta ubek jo pakasih haramuan cilik barandang pitunduk segala macam. Banyak pulau pakai asiman, memasang susuak dalam badan supaya awet muda tarwih, nak jan suami berparangai berpaliang hati kena lain. Salah nak, salah gadang. Ko itu malam kasih, manga ke dukun pe mengadu, bahade intan babandamkan syirik nyato tu hukumnya nak. Usahlah itu kau tim, ayah tak suka orang pedukun, ingat tu. Koyo nak rukun pergaulan, suami jujur lurih tabuang, sarainya mudah tak pokok. Yaitu senangkan hatinya, beres, senangkan hatinya. Nah, bah cara menyenangkan hati suami, ada 3 macam yang dijaga. Pertama, dengarkan, pertama manjokan saleronya, kedua sayangi pamenannya, dan ketiga dengarkan keceknya. Mudah kan? Nah, memanjokan selera laki bukan jo banyak ragam samba, bukan dan mewah mahabali, bukan itu. Tapi tahu kutikonya lapa paham pelikat saleronyo sehingga kok minum tibo dengan saju kok makan sero sama lero. Macam-macam perangai lidah dia orang balain bawan. Ado nan suko gulai basantan, naningin sugal wange, narajan ulam kaulam, pamadeh penggatuk lado, pemasin pacacagaram pendeknya macam-macam lah. Kalau istri nan bijaksana, tiok ke pasar ke paywalanjo bertanya ke pak pajak, apa teragak kesambadah? Begitu. Aduh kalau nyo lah baganjo sulit lah pulang, takana tembusu pesanannya bagage balik ke pasar begitu cinta ke suami. Mengkasih menyayangi pemenannya. Kok suami awak pancandu buru, jagoi makanan jamnya. Pagi akai bungkus ke nasi. Kok ini orang paburuang rajin-rajin menyilau sangka antah karya ngayam kanan. Santano hobinya olahraga, ingatkan jadwal latihan raket usah sembaralata. Tapi kok beliau kuat ke minum, antilah pulau bersirat bir. Ijan dia so kok nyama buat pabian salah. Nampaknya ya masalah remeh tetek bengek, masalah sepele. Namun kepedulian semacam itu akan melayakan rasa hormat, sedangkan hormat itu vitamin jiwa. Naluri azasi manusia ingin disanjung diperhatikan, itu lumrah saja. Selain itu pula nak, dangakan keceknya. Artinya mendengarkan kecek bukan bak mendengar warta berita tanpa respon, tanpa reaksi, bukanlah itu. Tapi simakkan isi katanya. Kemudian mangguaklah kalau elok kerajokan kok lepati. Dan sanu bukan disabutnya, indak sesuai jepangana. Usah langsung dijawab kontan, nampeklah dulu ditanggapi konon membantah memelintang. Alapeh saja dulu. Beko cari masunan elok ketika bayar. Di saat bunga sedang kambang, perhatian serang terbuka, suasana santai berpecindang. Misalnya sesudah minum jam makan, atau di istirahat menjelang tidur, dan waktu-waktu yang memungkinkan. Biasanya nak, kalau momennya memang tape, timingnya mengizinkan, tak ada nan sandek jalan kapal mesti malapeh ke subarang. Nan perlu awak jalan tapi. Contohnya macam itu, sambil membatuakan kerah bajunya, gue katakan kenyang. Dah, kalau mau pikir-pikir mana, iyo pulau tu mah kecil dah kapatang. Tapi, kok latih beri tapi, kok asorong kan ke pulau berdua ya? Pastilah suah jalannya. Picayalah kaya. Tapi jangan lupa tapinya tu. Elok-elok. Sebagai pemimpin, suami wajib dimuliakan. Wibawanya dipelihara, kebijaksanaannya ditaati. Barulah nampak kepemimpinannya. Sebagai manusia, ia pasti tidak sempurna. Banyak kekurangan di samping ada kelebihan. Untuk itu, istri dan arif bijaksana, pandai bersyukur dinalai, dan siap menerima kekurangan sang suami. Harus ikhlas sabar jarina. Kemudian berusaha melampau menutupinya.
adalah sifat tak terpuji nak kalau membokak-bokak rasio laki biana laya secara material konon batin secara moral. Sebaliknya pulo, ijan pulo membangga-bangga, memuji bakal dataran mengatakan suami awak santi yang mahutakan nyo gagah setia segala hebat, usah nak ijan panjang muncul ngurang dek bergunjang, malu awak biko. Nah, adapun dalam menjalani kehidupan, tak ubahnya sepantun balaya di lautan. Ada kalonyo ombak tanang angin salasai hujan taduah kabut pun tarang. Galak bagu memjurumuji membawa kapal jemuatan menuju arah jarum kompas. Tapi kadang-kadang badai turun lawik menggilo kalam pedoman bekuli yang rasul kepatah tiang tangah ayalah masuk di buritan mati-matian ang kodohnya. Ya itulah romantika, itulah perjuangan. Malah di sini pula letaknya seni dalam hidup sehingga duniaku terasa indah. Kok manang alhamdulillah. Kok kalah diulang parang, tak kini antah ko isu sebab kegagalan adalah sukses yang tertunda. Begitu tak nak manis? Nah. Nyampang tak dia pasang suri. Tiba malang datang cobaan tak goncang oleh yang jalan bidua. Maku basuo di bini tak setia, inyo malompek ke si koci. Tinggallah kapal jemuatan awak badayuang surang diri selama karam tapabasi. Basuo jo istri rang budiman. Indak pemanik pailangaka, indak penggamang pemutih asu. Malah kalau keadaan nama masuk capek-capek sembah kemudi samu besansam bagulinsam dan sampai karam di penumpang. Menurut pengalaman, mungkin tiba masuknya nanti nasib suami sedang kabua. Makin diasah makin majat tiuk ditutuh rimbun juo sedang apes kecek tawi. Umpamo ke ini orang pedagang, galeh rugi utang batumpuak giro belimpik kemalatuh induak samang menyesak juh. Kok pegawai profesinya? Ada masalah di atasan, mungkin tak geser kenan karyang atau mutasi di PHK. Kok tiba di orang tani, sawah dihalau dek galodo, panen gagal harago jatuh mencik banyak aku abah musim. Pendeknya bermacamlah musim yang menimpo. Masuk di saat anda itu nak, jadilah kau istri panawa. Puju hatinya dalam risau, hibur ini, berikan kata harapan. Bangkitkan semangat juangnya, kipe hatinya dalam lambut dingin. Nyampang kok kandas sumangiknya agak berlari matiaka. Capek-capek turun tangan pun. Bau salu aku dan mungkin asalkan hal jalan lurus. Usah malu menjaya upah ijan gengsi di kekilimu. Nan pokok dapur barasok setia jan sundang ke suami. Itu pita ruhaya. Umumnya orang berpendapat bahwa sepanjang kehidupan laki-laki akan mengalami gejolak jiwa 2 kali selama hidup. Sebanyak itulah pulo baguncang talua insannya dihampih gelombang nafsu. Itulah zaman pancaroba, puber istilah nan populer. Ibarat daya tenaga listrik, saat-saat tegangan tinggi ketikus paning nanya. Dan kalaulah tanpa adaptor, string bisa putih trafo namuh tabaka, neon padam TV punanguh kulkas dan tidak dingin lain. Pabilo masuknya itu. Dan pertama sesudah balik, sekitar umuan balik. Dan kedua menjalang umur sampai puluh. Itulah masa-masa rawan tahun berbahaya bagi seorang laki-laki. Pada pubernan pertama terjadi perubahan fisik. Umpamanya suara menjadi gadang, kumis dan nampak-nampak apuang tubuhnya mulai berbantuan. Nah yang pulau gejala jiwa, pasegeh penggili badan, pemana pemadok tanang pahota jorang padusi. Balai lain tingkah polahnya. Adonan tanang agak pendiam, matonya saja dan betampuak kadang sengyang setengah tiang. Adonan lasak menggalasau, jende induak nak bestinah lalu nak gadih bersorai. Ada tu. Ada pula nang gilo mencari perhatian, bertingkah nang ganja-ganja, adang menjajok perangainya. Pendeknya macam-macam lah. Persis ayam tumbuh rambayan sadang manih di gulai sirah. Dulu mudo nampak berkilet tajinya mulai menjaguang kukuak sekarek patah-patah. Kalau suang menggaresih, lencek kepaga mengatapak kajak kian lalah kamari acok di lapua yang betino. Sadang tahu juang orang tiba ke dilawan sesuahnya panjang, itulah nasibnya. Itulah masa transisi, masa remaja anak bujang. Kalau dibanding puber kedua, puber pertama agak lumayan. Berbahaya memang, tapi kurang daya ledaknya. Ya paling-paling membaca novel buku roman, menonton video bule film, atau penghayal panganangan mempacamin foto si pacar pas sudah di kamar mandi. Selesai. Tapi puber di umur 40 rusak, rusak dan merusak. Coba bayangkan. Seorang laki-laki yang sedang matang badaria,
nan baumu abak pinang senawa sirai kuat tua walum mudo talampau nan punya 15 tahun jam terbang dengan segudang pengalaman soal wanita. Kini marambah keluar kandang mencari ulam pucuk mudo SOB berbahaya. Tahu-tahu orang nan sadang puber kaduo laga ia bakal labihan ujungnya walau rabi ndak pucuk hati anang. Inyo gelisah tinggal di rumah. Jo piti royal di rumah ceke anak bini soal balakang baburu cewek nomor 1. Baca lalape dalam rimo pantang buruan tak memata alun bana sampai dibangkai sekadar bakal jati wajib. Biasanya di umur semacam itu kuranglah sampai di puncak karir. Ko indak bana ke memaci tapi lah matang di profesinya lah mapan bidang keuangan. Apalagi didukung kondisi mental nan mantap terkendali. Tapi ini disiko pulo datangnya testing jiwa. Testing jiwa nan sakitek bana orang nalulus. Bagi nan kurang persiapan membawa runtuh harga diri malah petaka rumah tangga. Apa sebenarnya nan terjadi? Nan terjadi adalah pemberontakan batin yang meledak-ledak, selalu menuntut penyaluran biologis. Aneh memang. Inyo mengakeh mencari banda, sedangkan di rumah awak tak golek pipa paralon dan siap menanti aja tajud. Ya itulah namanya nafsu. Nafsu na lebih ganas dari parang badar baitu katura semua. Tansano baliau beparetongan, nyupai ke tampik daerah hitam, santai kabar ke diskotik atau charter wisata rekreasi, taruhlah. Nah, bisa dipahami, menyuruh hilang makan laya biabi resiko tanggung sendiri. Tapi nang bedo, paminan nulang tak kesiahi bini kawan baju jaijo anak sekolah bombo-ombuak, memalukan. Bak busang menangkuk siang tedanga kiok sabalik batabua bulu di jalan pacah berito di negari. Bagaimanapun pandai bermain, tapi ibarat curito sendiwara endingnya selalu sedih. Mungkin babe kawin bertambuh. Akibatnya, kasiah ke bini lata bagi sayang ke anak lah bersibak. Anggaran pun kini lah kandu adek ulu ciek muaro dua rumah lah jadi Sarajevo. Ado kalonyo papa bersimpanan berpanggang macuri kidah. Malam hari untuk mama siang pulang ke rumah tante duto je kicuah melampoknya. Tapi sepandai-pandai membungkui maco kesudahannya tabaunjo lego pagai di tengah pasar. Atau mencilok-cilok disusun rapi skenario. Alasannya seminar lokakarya, diskusi, temu wicara. Rupanya beliau kaci panas indehui di sekretaris. Katanya menagih utang, 3 hari nak pulang-pulang. Ada orang yang menampak Om Jojando ke Singkara. Supir taksi balain dulu. Pacah benoto di Silayang, uang setoran tak bawa. Rupanya raun kamu arum. Pendeknya 1001 alasannya serupa orang tak berdosa. Tapi dek tajam feeling rang padusi punya firasat pembangunan kesudahannya tabung kaju. Kini ibu langganan rumah sakit, darah rendah, jantungnya kuman, bidan menakut keguguran. Taruhlah bukti indak segala indak. Indak bertali ke diri, indak bertampuk ke dijinjam dek pandai memukul jajak. Tapi bahasa kironya kalau jadi gosip, jadi gunjangan bahan cumeh dalam pasar acara rutin di arisan. Tentu guncanglah jo rumah tanggo, aso indak sakam lahangun anak bini layuang rumah. Damai tapi gersang. Nah, bunuh ayah singko, ayah bokakan rasio perangnya laki-laki supaya kau berhati-hati na iswa indak tagamang mana. Sebab siapapun suami awak, dia intelek terpelajar, dia preman tua, orang siak, seniman ataupun tukang berpitih atau mati pajak, jarang dan tidak dilandonya. Ibarat oto kena, ado nan jatuh masuk ngarai, ado tabali arabah kudo, seindak-indaknya menjajah tabiang gardan pacari bena cayat yang listriknya di sinduanya. Ayahku merasai pulau, sebagai laki-laki ayah merasai, tapi syukurlah. Barakai rem lai pakam kopling tak lapeh dari tangan, setir aman masin saulah, rambu-rambu pulai takana. Kok sekadar tadayak-dayak nak goncang so oleh yang kekida, agak talai muka gigi, itu lain juga. Nah, kalau nak menyelamatkan oto, seorang konduktor mestilah berbuat sesuatu. Jangan samu memakiak di penumpang satu menyumpah-nyumpah supir atau melumpek pintu belakang. Jadi, mengkasui ayah, supir itu adalah suami. Sedangkan istri itu kondektur. Orang sadinas balain tugas. Baca ronyo. Tanya. Ayah jaleh ayah terangkan. Menurut sebagian para ahli, indaklah batu motivasi puber kedua dek limpahan libido laki-laki overproduksi zat hormon sehingga mendesak gairah seks.
Salah. Nah itu deh. Kata mereka, kaidah pijantanan nan secara naluriah bersifat penakluk pada umur sekitar 40 sadang berada di titik puncak. Naluri itulah nan menjelajah, ingin menundukkan kehidupan termasuk bidang yang itu. Kita ingat sejarah di saat Nabi Muhammad SAW berumur 40 tahun, datang malaikat nombor 2 membalah dado beliau, memerahasiakan kotoran hati. Kemudian menukanya ujunan berasiah. Barulah Muhammad diberi tugas kerasulan. Baik itu kan pengalaman Rasulullah. Adapun faktor lain, menurut ahli nan lain, penyebabnya sederhana saja. Masalah kejenuhan. Lain tidak. Deklah belasan tahun bagawa. Pagi, patang, siang, jo malam nampak anyu amai fajar. Maka tibalah bosan. Ibarat pemakan nasi. Kalau sepanjang hari jo kalio, tentu sekali-sekali nak andang ayam. Tibo teragak juga jego. Jari yang bertokok na mendayo pucuk kaliki dan takana kok dapela goreng maco jaladu hijau barakala sudah makan pagi. Sekali layah katakan itulah inyo nafsu. Nafsu nan bak pantun urang tukang saluang baburu urang di singgalang mati laruso dalam sama mancaliak surau usang urang lupa kubaham saja awak. Sehubungan dengan itu ada dua pitaruh ayah madoi laki baparangai. Yang pertama, untuk mengindahkan pertengkaran usah dipatahan karehi. Babian saya agak sajamang beko nyalakan dua lama surat. Biasanya tidak lama banar. Sebab sejinak-jinak tarana kalau disintakkan sarang dibangkai namun babaliak ketuannya. Basi arak kalian laki bini leko, percayalah. Untuk itu, pakaikan ilmu balayang-layang. Saat yang kuai angin diate hulualah panang cek-cek. Beko kolak kurang danyuiknya di udara pului basi gulambek punta panang kegumbalan. Tanang-tanang terang. Anggap saja ini itu serang sakit. Mudah-mudahan aman. Samu juga kami laki-laki. Kok basuojo istri sedang ngidam mesti sabar madoi. Tengah malam indak bergirik disuruhnya mencari rujak mesti pai. Kalau indaknya menangis mengungu-ungu serupa pajar cari susu sebelum lapek alun kantok. Bapaknya Ki Ju namanya tuh. Nah, itu yang pertama. Sudah itu ikunan para mana. Tadi lah ya katakan. Deklah tiba bosan jonan ado nya mencari keluar rumah. Apa yang dicarinya? Sesuatu nan baru. Suasana nan segar, santai dan semarak. Nah, sadio kan yang dicarinya itu. Ciptakan kesegaran di rumah tangga. Ayah yakin, walaupun indak tahambek total, namun sekadar mengantisipasi gadang manfaat kegunanya. Kau indak cuy itu menjinakkannya apalagi istri masa bodoh. Orang lain dan kemamawi dangal aku kuatnya di sebalik. Awak juo kemakan hati. Picayolah ke ayah. Aiko di orang pedusi ko kadang-kadang kan indah. Deklah asik-asik Johanna perhatian ke suami barang suah kurang. Basege tu nak pandai lai kopinya mambiak surang petahan sarawanya lah 2-3. Bilia ariang ranjang lah sarek gilo di dapur aja cucian baanyo kapal kawala buat talu ak cando selenga. Aceh lain nanti isi-isi di hati nanti kalang-kalang di lidah. Dan ingin ayah menyampaikan yaitu mantang-mantang lah pembantu. Bukan satu urusan diserahkan awak lah tinggal memerintah. Jangan nak, jangan. Dan menyediakan keperluan suami tatap awak. Maidangkan nasinya, kain bajunya, sabun mandinya, alat kantuannya. Pendeknya urusan pribadi suami awak jangan dilapihkan ke orang lain. Sebab rasa jobaun tangan bini itu akan mempertemukan dua unsur balain kutub, mewujudkan zat baru dan menemu kasih sayang. Tapi kalau lah je Sarawak kotoknya diurih pembantu, alamat urusan lain ke dibantu ni pula kau. Percayalah. Usah diajar-ajari mau makan darah ya. Pepatah Jawa kalah mengatakan, Trisno jalaran suku Pilino. Cara awaknya, adih miang dek bagi sia kalah biso dek biaso gomok tersangkur raga-raga. Lah banyak caminang kabu api menggawik pari kau beko. Jangankan suami, anak-anak boleh itu. Dek sajak mencebok menyuai, taruh membaduang malalokkan sampai menggendong menjujainya sadonya jasus si bibi. Kok lah gadang si buyong beko sayang lainnya kabake babu dari kaibu na menggendongnya. Karena apa? Yonan tadi, dawai kasihannya menyambung kabatin urang nan menanam rasa sayang ke dirinya. Itu sabab karananya. Indo-indo masuk sesuak menyuai anak bukan dicobek, tapi bakunya kan nasi lunak-lunak baru memasukkan ke mulut pajar.
Dengan begitu rasa keibuan dari sang induk akan langsung menjadi darah membantu jiwa silaturahim antara si anak dan ibunya. Walaupun awak wanita karir atau tajun mencari nafkah, tidak ada alasan sibuk. Tugas pokok di rumah tangga mutlak wajib ditangani. Oh, awak aktif di masyarakat, jadi pengurus di PKK, ketua seksi di Aisyah Rancak. Masuk anggota di arisan olahraga tidak ketinggalan senam aerobik 1 pulau, boleh ya. Anak yang sedang lasak-lasak pembantu tidak tagaji tumbuk tanah di awak surang, tidak masalah. Nan pokok pandai membagi waktu. Perhatian dan sumbiang ke suami, anak-anak dididik diarahkan, itu saja. Hendaknya, kok boleh pinta je pinto kue. Suasana berumah tangga kau usah serupa dan bak tabu makin kau juang makin nambah. Tapi bak meminum kopi manis, tambah tersabuk, tambah lama, tambah tua, tambah mesra babi mimpi yang keserugo. Itulah inyo rumah tangga nan sakinah mawaddah warahmah. Kini nak, bialiah kisah kena lain sungguh beraliah sinan juga setentang hubungan pabisan. Papatah lamu mengatur, kalau ibu je sawah, pelok ibandar. Ko arok je talua, serakkan jaguar. Hingga suiknya, mangko harmonis rumah tangga, awet sarasi laki bini, hendaklah jo mituo batalibatin jo ipa silaturahmi, jo pembayan babasubasi. Pandai memelihara hubungan diplomatik dengan lingkungan keluarga besar pihak suami. Yo kira itu kalimat populernya. Sepanjang hukum adat berbuah mati dan sarantak di tanah Minang, dia didarik di Gulua atau dirantau di pesisir, bahwa orang Sumando datangnya di Japut tibonya di unjangan. Walaupun ragam japutan tidak sama, karena adat selingkah negari pusako selingkah kaum asyang padang asyang bilalang, namun hakikatnya tetap sama, yaitu di Japut. Minantu alun ka pulang orang Sumando alun ka tibo sebelum dijaput cara adat, sekalipun Allah ijab kabul. Baik itu aturan Minangkabau sampai kini bapak kayu. Mari kita kaji falsafahnya. Menurut versi hukum adat nan balaku di Sungai Batang etan di ranah agam baru, bahwa di antara syarat menjaput marapulai ialah membawa tando jerupo babungkuih jo saputangan nan bakabe babuah sinta. Adapun isi kandungannya antara lain sarabeta basulam tapi bare sebinjek ujung jari ampe batang rokok bagiliang. Tentu saja bersedia langkuk sebagai lambang basa-basi salam merapak kanan banyak. Apa makna nan tersirek dari paragat macam itu? Mungkaswiknya nak, ampe batang rokok bagiliang tahun juga kau orang nama rampe, yaitu sabatang untuk mamaknya, sabatang tirang semando, sabatang lain untuk bako, sabatang pulau untuk pangulu. Ikulah unsur dalam suku nan malapeh marapulai sesudah mufakat dibuletkan. Setandang mungkaswik nan tasirek dari bareh desa putangan, itu adalah simbol sandang pangan. Jariah payah ibu jobapo nan menggadangkan anak bujangnya kini diminta kurang saja. Kabaliaulah himpunan sambah minta mohon kerilahan anaknya dijapui ke Minantu. Masya Allah, bukan main. Baitu manihnya ajaran adat, baitu arifnya orang Minang dalam menjalin batiniah menuju masyarakat nan adil beradab. Memang batin. Secara materi hukum hanyalah orang nan baduo dan punya ikatan batin dalam lembaga perkawinan. Tapi ingatlah bahwa satu unit rumah tangga adalah bagian dari masyarakat. Masyarakat yang mengandung tatanan norma untuk dipatuh ditaati. Des nan nikah anak daru di marapulai dan kawin kedua kaum masing-masing. Dek, sebab karena itu nak, sebagai seorang istri, sebagai minantu anda murang, awak memikul beban moral dalam membina dan memupuk cara barukun di pabisan. Pandai-pandai bertanam budi nak, elok-elok menjalin baso tahu magak-magiakan. Jo pembayan dan bertandiang, jo ipa-ipa usah ceke telah biar itu wawak sendiri. Kok suami membela ranggai, mau urus sana kemanakan ataupun urusan di kaumnya, usah membudek di maupe angelah tadah dari cangkir. Jangan. Kanalah jasa ulunya pisang takubak memberikan awak letuya elok saja. Coba pikir coba ranungkan. Sajak manuga pasamayan taruh labaniah jadi padi. Dia iya disiangi di lambuak-lambuak di Garo. Kini lakunya yang tengah sawah orang lain namanya binya. Ingatlah guna baya orang nak. Usah lupa je jasa tanah ulah di mani haya tahu. Penghabisan ayah ingatkan. Dimanapun kau tinggal nak. Dia di kampung, dia di rantau, di desa atau di kota. Di rumah ketak basusun, di gedung mewah batingkik, di pondok tirih tapancia. Kita mesti bermasyarakat. Tidak boleh menyisiah-nyisiah bak si cerek di tengah padang.
eloi hubungan orang banyak, paliaro silaturahmi. Kok sehat tandang betandang, kok sakit silau menyilau, kok mati jangwak menjangwak. Tibo dibayak baimbawan, tibo diburuak bahambawan, bajalan sama mairian bayua sama maisi. Peduli dengan lingkungan, baik itu kalimat orang kampung. Cara wajiran bertetanggo, merampia pada ke rumah. Andaklah pandai bertenggang raso, tahu maga hati orang. Lu buat ditampuh tak bariak, menyawak pantang mengaruhi awak mandi orang tak basah. Kalau menjalin pergaulan, hati-hati menjaga jarak, ijan terlampau warek panah. Sehingga tangga segala pembuhuran tak kambang lipet rasio ibarat rumah tak berdinjang. Janganlah. Sabab ada kalanya, sekali kandak tertagun sesai artinya kanai, sinan ambalau merara ulu pisau disaruang monopoli suak diri kau sesuai. Hati-hati dia. Selain daripada itu, kok bersuo silang selisih, bertingkah bersobok kato itu biasa balaki bini. Selesaikan cara barelo. Usah emosi tagak tali, egois nak menang surang. Tapi suruh selangkah untuk maju bandakan di musyawarah. Kadang-kadang sangketa itu jadi rahmat. Justru di sinalah seninya nak. Basilang kayu dalam tungku di situ api mengkoidui. Balegoh sanduk diperiwak nasi lah masak sendirinya. Nyampang nganyui raso tak terpinteh. Rata pak cando baparinggo, limpahkan urusan kenentua usah dilampok dibusuakan konon menyabik-nyabik carai. Ayah kutuk ayah sumpahi, kok kadukun kau mengadu ke dewa meminta tolong ramuan pakasiah nama cari, itu bodoh. Tapi ke Tuhan, ke Allah, sarahkan diri bulet-bulet, pulangkan urusan kanan satu, tawakal Tuhan Allah. Kemudian mendoalah. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah ketenangan kepada kami dari suami dan keturunan kami, dan jadilah kami sebagai pemimpin dari orang-orang muttaqin. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Cukuplah aku bersandar pada Allah. Tiada Tuhan yang kusembah selain Dia. Kepadanya lah aku bertawakal, dan Dia adalah Tuhan Arsy yang agung. Wassallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.